15 krónu afsláttur af lítranum með N1 kortinu í 10. hvert skipti sem hún dæl og að sjálfsögðu sjálfkrafa 2 punktar að auki. N1, alltaf til staðar. Jæja, Agla María, fyrsti byrjunarlið landsleikurinn, hvernig var? Þetta var bara mjög gaman en þú veist, þetta voru mjög erfiðar aðstæður. Það voru bara pollar út um allt á vellinum og þú veist, ekki mikið hægt að spila fótbolta, fannst mér. Var þetta svolítið vatnsbolti? Já, hann stoppaði bara í hverjum polli og það var mjög erfitt, maður gæti ekkert verið að dripla boltanum. Það var bara langur, yfirleitt. Kom þér eitthvað óvart varandi írska liði? Nei, þetta var bara mjög svipað eins og maður bjóst við. Maður vissi að það eru, þú veist, sterkar og harðar á sér og það var bara alveg svo við vissum. Og hérna, næsti leikur á móti Brasilíu, hvað finnst þér það? Það bara mjög gaman. Það náttúrulega mjög leiknar í fótbolta þannig ég held að sé bara mjög verðugt verkefni. Heldur þú að takir eitthvað úr þessum leik í, yfir í að næsta? Já, ég eða bara baráttan. Bara reyna að taka baráttan í þessum leik og ef við yfirferum það á hinn leikinn þá ætti allan að skila einhverju.